dhormo bibinno jone bibinno prohare palon goron. Ek dage danorotto jani nejani nijore songjom goron, lub tyag gurinei. Hono hono jone silotto jani nejani dukko doja bujinei buji tara sil paleinei nijore tara songjom goron. Hono hono poran bolai dan sil dinedi chittore pobitro gurinei guri, bhabona gurinei guri, dan dhormo poripokko guri, sil paleinei pale monore pobitrota gurinei guri, se pobitrotanore isthir guri ragibatte ba baribatte sukkon bhabona goron. Te senottei tumi sot dhormo rokka guri paronne chesta goro ontorot. Te jit baja puribo tomattun, manje jemon jit bajan, holona enne gurinei har, ei dukkam guri age 3 bojor age henne elo, aju piju amolot henne elak. Te enne guri kormo gurinei har, amiyo hebong, muiyo ta duk guri hebar sang, se hebar sang, tahole age je tar sobab soritro elo, sini tottun bad dinedi holona ba dobona, omugi ba somugi, kibabe tara 3 bojoror agedi gorot sele sal nei, hola nei, hebar sele pile nei, ranibar sele haddo nei. Se obosta ikkine olode te birat giritti poripunno manuj sanye oye. Thik sanye gurinei olode ta kormobo tumi soron gurinei, ta kormobore jodi grohon gurinei, te jebabe kormo gocche sebabe kormo golle ta uye o jai. Te senollai Buddho dhormo bana bhikkhuye Buddho dhormo rokka no gore. Dayok ae ar dayok mile morot ar bhikkhuye uboy pokke milinei mili Buddho dhormo rokka gore. Te ikkine olode prai hiyonge hiyonge Buddho dhormo rokka guribattei dayoge chesta golleyo tara baja baja giyan ar bhikkhuye Buddho dhormo ikke rokka guribatte tara chesta no gotton. Te Buddho dhormo tara rokka guribatte chesta gottonne olode egotte. Hiyong unnoti guribar chesta gotton. Hiyong unnoti golle bidebo unnoti oi, ar hi nibuli jar du oi, ekmatro siyen. Buddho dhormo unnoti oi, nijor monor moddhe Buddho dhormo rokka gore. Sil palanar monobhab, dhyan goranar monobhab, e onittore heiya sobabpan janana bujona, sei mon manosik judi gori udile, sanye ole Ostosil dariye, Ponchosil dariye Ponchosil, Ostosil maje moddhe Ostosil, paleinei pale grihir dutango bujinei buji dibe ekko din palon gorana. Ei siyan olode loukik Buddho dhormo beboharik bhabe rokka oi. Te sebabe judi ecche ekkena, helle ekkena gotte gotte, jemon 100 mil, 200 mil pot ekkola bel lumi paregoi, ei tererere guri adi ja, gari loi ja, bode ja, agajedi ja. Ei jade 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 lungegoi di, ekkore hono no lungegoi. Iye thik ei bhobo songsar obidde sagor, obidde ondokar ba sagor. Ei obidde sagorottun jormo oinei oi mukto oi janagoi ekko dine sombhob noi ba ekkan kormo loi sombhob noi. Sudu dan dinedi ei obidde sagorottun par oi no paribi em, sudu sil loinei loi obidde sagorottun par oi no paribi em, bhabona hoda suninei suni obidde sagorottun par oi no paribi. Te danor ortho buji, te dan no dile holi ole, siyen jani suni buji upolobdhi gora poribo. Jara holi, kripon, dan di no paribak, porore bada dibak, tara jorme jorme hino hule do jebak jebak, ei manob hule ele tara olode sob saide hino pureye gorib tara, dugore hino pureye, jala jontrona dojjo sojjo guri no pureye, tara olode gorib ebak. Ar tijjok prani eleyo, judu gorbo prani ejon, jei manuccho idu ele goru ele gajche no ebo, sugor ele adar hi no ebo, huro ele adar hi no ebo, ei sanye poribaro gorot tara jormo lon. Ar tijjok prani eleyo, ei iya jarbo prani eleyo, jei jagat gulo biji haide pek, thebar poribar nei, se jagat moddhe tara sidu jormo lobak. Ar juo oring songora ele gulo guli gaj hebar jaga juot obab, sei jaganot tara jormo lobak. Eibabe gurinei suor jormo lole jot hola bagan nei, baj bagan nei, ugur gaj baganot jormo lobak. Ei siyan olode holir pabor phol. Karon sugure baj suri han, hola gaj han, gaj baganot tara jormo loinei jibon japon gora pore. Ei siyanore bujine buji olode holi sitto bondo gorana poddoti doge. Lukkon samili no palle dan dena niyom noi. Ei senollai holi tiyag guri ei je dukkon, dukko gyanan utpotti o poribo. Hitte duk per? Ecche se osuk, te ecche osuk, motton, hitte guri no tangotte motton. Goda doctor boiddo idu gureinei gure goror sompotti goda dongso olo, tobu gom no obo, muri jadon doi, ba ek dage no motton. Ei iyeni olode ekmatro prani hottor kuphol. Ei siyanore bujine buji dole dale sillo hingsere tiyag gurinei sillore judi ontorot rokka golle, siyan hoide Buddho dhormo. Te Buddho dhormo hitte olo? Buddho dhormo olode niti bara ole siyen Buddho dhormo noi. Otto sil pala, otto sillo, ponjo sillo judi sobai no palai, porokal judi sobai bichej no gore, siyen Buddho dhormo noi. Te Buddho dhormo hitte noi? Jemon pagundi het goro, ugur guri pagundi het goro, pagundi hettan judi tumi aga habi dibar lak judi aga habi no do, lodiyeni judi gil no do, ar judi pani no do, ar tar judi haddo lager, se haddoani judi no do, sot sot ego tomar pagundi het gurinei hono sartokota nei. Hiya? Pagundi het goccho goccho hono phol pebede noi. Hiya? Se doge tui porishrom no goroj. Iye thik. Porishrom no gocche gurinei pagundi het gore para oi, bagan bagiye gore para oi, suli no de gurinei. Phol loi hei no pai, ja dukkon jaiye. Otto sil lole, ponjo sil loinei loi judi no palele, bagan guri guri suli no dede, sei dojat pora puri oi. Te bagan tulibi, sedoi bagan, attol bagan, bel bagan tulibi, ar siyanor moddhe iri dibi aro goru, sagol. Tahole sara unikko pale no oba. Sagole pele hadon, goruye pele hadon, lodiye bereye, ar nibuliye dakke. Hono phol pede noi. Iye thik, ponjo sil loinei loi, ba hiju haju palai, ba bojoror moddhe ek polla di polla baganan tuli doi, ba mane tuli doichoi, nibuli ole tuli doi, hintu goru sagol sot iri doichoi, tole se baganan je bale no obo. Ene tuli duor, hintu bale no obo. Ar goru sagol agon, iye thik, tumi judi ponjo sil loinei loi judi tumi ponjo sil palo, jothechcho palo, paleinei pale, tomattun judi hingse thai, luppon thai, ar muho oggen thai, poro bale sei no paro, porore hoti guribar chesta goro, porogalore dole dale bichej no goro, oi guru sagolo, duo baganot guru sagol iri dede dokken, je se punyogan no obo. Ei senotte olode dole dale dan sil babonar marpode tumi grihi dhormoani rokka guri paronne chesta goro. Ek grihi dhormo judi rokka guri palle, ek grihi lokke judi pobitrota oi palle, pobitro oi palle, te susil, santo mon judi oi palle, Buddho sasonot gele tara baluk dur guri ogrosor on. E goror moddhe hojje herenkal, ma babor birodita, porokalo biccheji, mohapurush no dikke manuj, mohapurushor birodita gocche manuj, sanye munissuor Buddho sasonot gele tara sokku olode sobon, purbo purujottun suno jeye, sobon ami berai no degi. Ebo sobon agajot udon doi, udi jande. Hintu agajot udile oyo sobon, tara sokku olode madi hecche. Hudu goru poji jadon, hudu hugur poji jadon, hudu manuj poji jadon. Jittura agajot uddo oi jar, ta sokku olode madi indi, tolendi. Karon mora agajot no tanne, madit tanne mora. Iye thik sanye gurinei, grihi somajot judi gom sikke no pele, tahole tara bhikkhu oleyo, tara oi agajot jittun 20 o, 30 o, 50 o odok, tara monan je lub hingse oggenedi thai, ei sigun olode borbad, borabor borbad jan. Te senotte olode tumi hub dole dale ei sinte goro, hi sinte goribe? Te sinte goribede olode ami jormo olong, hi hi upodan loi jormo olong. Ei segaran banade hi hi upodan lagge? Gaj, gam, joloi, badali, ronda lagge, ara lagge. Te senotte te iye segaran toyar olo. Te segaran toyar obar agede gaccho hi loi jormo olo te? Gaccho hudu utte? Te hi upodan peye gaccho? Gaccho peyede olode madi, madi roj, boiyer, aro peyede hi jor, pani, aro peyede tappan. Ei sari mohabudor sahajjo peinei pei gaccho olode motto oye. Ei motto gacchore segar bana oye, hi hi upadan lage, rucchel lage, burbo hojaba sai. Iyot thik ekko manob jormo ole hi hi upadan, hi hi mijel hojalloi jormo lolong, ei se bisoy ninei haror jana nei, bekkunor olode ojana. Te bile pudobottun bile, puobottun bile ekko puo olo, jibottun bile puo olo, nijo mokkottun bile ekko puo olo. Puo oye huji ola, mile puo ba morot puo. Hintu te hi hi upadan, hi hi mijel hojalloi te jormo loye, siyen olode haror jana nei. Te hi pap gurinei te ei je toma gorot jormo lolo, hi punyo gurinei toma gorot jormo lolo, ar tar jinghaniyan bobissotedi ei jibonanot, bobissotedi jebatte moribar age hi hi aro te rucchel pucchel tubebo, oi upadan tubebo, tubeinei tubei se kormoani loi te mori jebar hure hure hi kormo loi te mori jebo, ei iyeni haror jana nei. Ei se karone sini janana bujona badi gurinei janibi hi hi upadan obidde trishna, ei oggenor karone olode jormo loi. Badi guri bujibi, ar obidde trishna loi thele muri jade goyo aro lub hingse oggen loi muri gele aro bipottan peba. Ei senotte tumi eda aja oda aja no gojjo, te mui haro aja mui no gorong. Babo aja no gorong, bono aja no gorong, beiyo aja no gorong. Ek hodai mar huledi, babor huledi, ja hudummo agon mui tara ekjono ajayo mui gori no parong. Gori no parong hinei, be itto hudum tomar jemon ma bap, attiyo sojon elam moro hinei na. Ei senotte olode ei hille goga ruji goda gurinei ubot tongor boroi tuli. Ekko manuj jeye je goranot bhat heyonggoi gulo hodok. Ei jot hodo anye anye. Oi bosa jisa ba jormogoto hudumedi nadin sigun moronde. A hoi jeyongor, aju dagile de. Gurobo se te ele ele gurinei. Iddur oyede ai gurobo. Munisoro hodai nagorok to ekka poral loi di ai. Se tai. E bande no udungi hongor aju dagi pelen tare. E sibere hongotte gurobore. Otta rosi uda guri hongotte hodagan. Se ikkine mor nadino nei, poyo nei, beiyo nei, bono nei, mabo nei, mayo nei, babo nei. Te ikkine tumi mor ma bap, ar mor bei bon, mor nadin, ei mor boi, mor bono jamei, mor hutto jetta oi parone tumi chesta goro. Te judi gom po, hutto jetta, jemon ikko manuj, ji gabur oye, ji gabur ole tattun mone hoide majonye loi, ba murubbi probabsali manuccho hudummo jutto siyot bodi do, mone hoide. Aro manjot ikko judi puo gabur ole, puo gabur ole tar mone hoide majonye loi, majonye jiyo bo anine jora bondhon gori, alola dulola guri hedo probabsali manuccho. Ei siyot olode bekkune goman sai. Te muiyo more judi tumi je doge bichej goro, upoharan judi dego, palon golle suk oide, iyen judi proman pode oi, mor loi hudummo juribar sele, mor bono jamei oi paribi, putto oi paribi, jettai oi paribi, ma oi paribi, babo oi paribi, bon oi paribi, bei oi paribi. Ek hodai boro doronor bondhu oi paribi. Ar ki? Bojo oi paribe, atte borunga yo oi paribe. Te hene oba tumi mor loi? Mile ar morottoi jora bondhon gurinei guri hudummo juri no paribi. Te mor loi judi hudummo jutto sele, tumi sil palo, babona goro, jibonor bodole niti judi bongo no goro, toile mo hudummo oi gelagoi. Toile siyen hi Buddhor hudummo oi gelagoi, Bonobhanter hudummo oi gelagoi. Senotte olode jormogoto hi oi, ei dussil, hi oi susil, susilor sinte bhabona, dussilor sinte bhabona, unnotir sinte bhabona, sini jormo loi, onar loge loge sini hissu sinte no thai. Ode, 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 ode kormo goron tara. Ei hudummo olode bhikkhur hudummo. Ei jibonor bodole Ponchosil rokka guribo, giritti oro binoy nitiyeni dole dale rokka guribo, Ponchosillo palibar chesta guribo, porokal dole dale kalponik bhabe te bichej guribo. Porokal do hi oi no dege, ei kormophol proti bichejchan guribo te bastobpan seinei je kormophol dege, porokallo no dege, samo sokkoi. Gyan noi sele kormophol dege. Ei porokallo no dele kalponik bhabe age bichej gora puribo, otide elong, se dehogan areine mon chittobo aro obidya, trishna karone aro punojormo. Ei dehogan are aro punojormo o puribo, monane te jormo nibo. Jemon monan hingiri jormo loi, mori gele ek pedottun aro ek pedot, ei songsarottun aro ek pedot, arek pedottun arek pedot upobadik ba hajorot tara jormo lode baddho on. Boda bidire hajorot upobadik sannye guri jormo lon. Emonan emon guri jormo loi, ikke tumi hudut guri babile Dhaka, hudut guri babile Hagrasuri, hudut guri babile toma goran monot ude monan hakke lungegoi. Ei se babe guri monan dehot ye goranar loge loge hudut guri jormo loye. Ei monan olor, jemon tumi hotat guri goran sinde goro, hudut guri Malsuri sinde goro, Malsuri bazar. Hono ada poda dekkayo no jire, hudut lungegoi de monan. Eta je shoktisali monor ei sinter shoktibo. Hakke babe dadai soddo puruje no dege, Japan hodar hodai iyo jorme, America. Hoboyo teyo teyo no dega, hoyo America lungegoi je monan. Hintu hi debe dage hijju no, tar no payo. Ei sannye gurinei monan, ei je mono sobabpan, mono osthiro thagan, monan je brai, ei siyanore janana, siyanore bujona, judi bannye ham goregoi monane bere bere, bannye sinte gore, siyanore tare onittore dorson guri, dukkore dorson gurinei, ei onattore dorson gurinei guri monanore firi aninei ani sottoanore babana. Ei sannye mon manosik judi guri udile, ei sannye dayogottun tara hoibak, "Bhante, ei otite ja oi jiyegoi, oi jiyegoi. Ecche hoite mui trisoronaponno olung, ar jibonor moddhe nagoni je jedokkon no puroi, mui trisoron ontorottun mui bongo no gorim. Kayik basonik manosik mui songjom." Ei sannye dayogottun, mile ole mile, morot ole morot, ei bhikkhuye tarar mongolotte judi trisoron sara, Ponchosil palana sara tara jekke thei no paron, ei bhikkhu sromone sari potto magi no pare, sibor magi no pare, hiyong magi no pare, khaddo magi no pare, daru magi pare. Hamakkai pire dhorile daru magi pare. Ei se janiyan dayok judi udili, gori udili, te sodor mabottun magi pare, sodor babottun magi pare, sibor judi sobai no tele. Ar goro judi biji no paror, hono manje gor tuli no dedon, sodor ma, sodor babottun magi pare. Buddho sonnasi. Hintu theinei de noi, uboy sara ole magi pare, aro sodor beibonottun magi pare. Thik sodor beibon, mitte dristi oggen ole, tarattun o magana niyom noi. Tobu poran baji no otte magi paribi. Iye thik, jiyen hoi dilung, trisoronaponno mile morot jiyen gori udibi ek ajibon otte. Ei sonnasi era dara itte pele sodor ma babore tun jemon magi pare, tattun magi paribe. Biji hini hebatte noi, puttiyo joma guribatte noi. Ekkan sibor lager, ekkan magi paribe. Di jora sibor lager, di jora sibor magi paribe. Tar ugure noi. Bhat keno padon, mui bile uboi nei, pinu soron guri no parongor, hono jone no dedon, Brahmacharya pali no parongor, more ek sapta bhat dicche, bhat pojjonto magi paribe. Sodor ma babot. Ei sanye dayok guri udile dayogottun magi pare. Ei senotte olode, siyotte olode bhikkhu sromonor Bonobhanter hudummo hudu pebongoi tare ikkini, tar ubodekkeni age. Ei je bhikkhubo gom po, tar hudummo ei otte gurinei hudummo oide. Se mobile-e phone gurinei guri, mobile-e bondhu jurinei juri, henja nagoj hobor dhurinei dhuri, sanye guri hudummo noi. Te gulo hodok bad dinei di, tare bibinno dejo baji hoda hoinei oi, bhikkhu sromonno hudummo oi no pare. Ortat sotto dhormo loi, sottobadi loi hudummo oi no pare, hudummo oide achorone. Te tumi do edalo dalo hudummo ode, bo ana, bo sa, bo ana, bo dena, sanye guri hudummore tumi olode, hudummore tumi sokto goro, dhoromoro goro. Ei iyen dhoromoro gorede hudummo oi, sonnasi loi dhoromoro gorede soritro loi. Ei sanye gurinei mui togange proti jagai jagai mor sanye sodor ma dokken, hoi parong bara sodor bono dokken, sodor beiyo dokken, sodor babo dokken, sodor aju dokken sanye manuj guri udide, ortat Ponchosilor siloban odak. Te mui maonge no maong sedu. Sanye guri pattong, guri udide ek. Hoile mor ekkan monor sahoj telun, hi sahoj? Omuk jagat berelung, ucche gore para, ette jade more, hoja ette tara duk peleyo, hiju tenga poije geleyo, ta muiyo hosto pebe geleyo, tahole iyan sartok oye. Karon mor bei pelungoi, bon pelungoi, ma pelungoi, bap pelungoi, ei somajottun. Tahole mor ekkan uccho gollun. Omuk jagat jeyong, bibinno jagat hoi pailungun. Oi, sigun Buddher dayok, Buddher dayika, upasok upasika guri udi utton, ago tulone jothesto utton. Sombhoboto bortoman hoite jibon sej pojjonto tara Buddhor dayok thebak, Buddhor upasok upasika tara thebak, tara nischit oi gelakkoi, sero pai dugot tara no jebak. Se sanye jinis mottun dorkar te. Mottun aniyen babor hule jormogoto hudummo, mar hule jormogoto hudummo, dhormo hudume ei je jora bondonor hudummo mottun dorkar nei. Ei gedi guttir hono dorkar nei, mot dorkar olode anye hudummo. Siyot no lagibo jat, no lagibo bejat. Janye munisor jibe bale oi, sibe olode amar hudummo ijebe ami grohon goribo. Ei thik olode senotte tumi ei ontorot Buddho dhormoanore dole rokka goro. Jittur pare Buddho dhormo rokka gotte agon bondon no lage, uccho sikke, uccho degree, dhon doulot hissu no lage, ekmatro ontoranot Buddho dhormo rokka guri parede. Te senotte tumi goji goji jemon edra ei meeting-e suri, atto no poribar manuj, hono manuj hono tara idu thedakkoi noi bhikkhu, haron manujo hom tara, aro dol nei, jaga jade bohut hosto, tara idu hono soje no thebakkoi. Te no thebakkoi, sini olode dhyan sadhona gorede jaga. Jaga, te muiyo no themmo. Aro mui sanyen jaga thai diye poribar mor ikke nei ar. Hajei, tarattun bhikkhu lagile dojjo dhora poribo, elakattun tarattun piyong sogi thei pare para upojukto sonnasi guri udo poribo. Tara elakattun judi sanyen nirborjoggo 40, 50, 60 bojorot, 40 bojor hoite 60 bojoro bidire judi munichor judi probojji on, probojji oinei doromoro gurinei, sekkete mui taratte sinte gurim ni, edare bhikkhu diye obo kina. Niduktubottun niduktubo ekko guri dibong, sibe edalloi odalloi bondhutto juri juri sibe jebo borbad. Senotte se babotte noi. Emon gurinei tara iyot probojje, tara nirborjoggo bhante lagile noi tumiyo, anole sanye manuj gori tulo tumi. Jibiye ei gukkur gukkur haje, jede nabi paro ora sogodi lebor nigili puriyojone sanye manujok. Jahatte gaburi loi premot no pore. Se babotte munisor gori udile te bhante peba, nole mottun mottun najano hoite bhante, ar nole jinis oi bodde ba sini to anobo. Moi uju ijeb, jemon egune oyonne se daba tani tani hiyong sogi thai diyo, ta no nuttun te muiyo hi gori. Egun jogar oyonne. Senolai sanye nirborjoggo manuj lagibo. Ikkine mui ar dugottun ajir oye ar bohu bojor hoite edra probojje no ode hoite moi du. Dugottun ajir oi jem, se mon manosik no theleyo soler. Bana hiyong sogi diye togangotte mui. Bohu bojor hintu no pang. Hondokke hiyong sogi diye, nadin dekki. Bek horola oi jiyegoi. Hano pada hoide iyeni bek haccho pada dokke oye. Se babotte munichor togange 10 bojor bajok, 4 bojor bajok hiyong sogi theye. Hiyonge, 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 hiyonge sogi theye. Hojje bajiye nei, ei torko bitorko goriye noi. Gulo odok hibele lokke guri thebo. Buro manje buro morode hono otto silo no lonnoi, gabur morode. Hoyekko han pada, han pada buro mile otto silo. Sigun nagor madi madi se hoile jodaitto. Ei sanye togange hiyong sogi theye. Tui dugottun ajir obe no obe siyen tobe ba. Tui ei, haron ecche tegolle sonnasi helleyo debe, hoccheyo debe, hocche. Te jedok gulon dege, baji thai sedok gulon tare ranga habor loi dole dale agede dege hara. Ye gabujjon ecche degoi, helle degoi, pocche degoi, hoyek dine tomar nadin jamei bagine jabe. Uro biyari, sugor biyari, maj maron doi. Ka olo ni siye. Se anya no oi para, se anya hiyong sogi. Te se loge ettok gabujje, jibono guro ettok. Te gabujje gureye bibinno bitorko loi, duj karuk othoba duj no, te judi ranga habor loi dai, je hiyonganot ikko eriye ulbo age to. Ye ikko guri oddokko dai gabur. Te seret guri gorot gele ekkore hotasa hiyonganot. Ikkore hissu no tai ar. Jemon mile, morot. Tumi so, jeune puo no hebak mile, sara iyan alada. Ekko judi mile puo pele nije toma adamot gote sanye ghotona. Puobo jekke nagor obo, jekke puobo mori jebogoi, ar milebor poran no juroi. Karon buk hali oi de tar. Emon guri hali oi. E hiyongani thik sanye. Bhante somaj 1 bojor pujiye putte putte bhante nei ar. Ekkore de puo ar iye de dokke onne je manuj. Hotasa oi jannoi di. Hotasa oi jandoi, dojjo no tai, otite gocchonne punyo, siniyo monot no tai, otite ja sroddha elo, sroddha no pani oi jai. E sanyone Buddho do sat dhormo olode poriyani aji. E senotte olode jot hiyong tai, nirborjoggo ekko o. Te 30 jon habor pellok, se hiyongottun 20 jon habor pellok. Duj karinei pellok, duj no karinei pellok, hintu ikko je age. Je tare hoda hobar bhante bo agede, ranga habor icche bo. E sanyon guri togangotte mui. Te haron te jaron no jebo, jemon ekko gabujje bhikkhu. Age ekkan hiyongor. Gai gai age. Te guruyo joggo noi. Te nije nije sigette. Dokko habi lobar chesta gorette. Te hiyonganot tar no mile. Hede te no mile. Dhyan sadhona gotte ontorai. manuccho hoda hoi pare, bibinno jaguluk te jaro bidire somilogoi. Ekkan hodar hoda. Jaro bidire somaloi de bottoman dinot jegune Sutango nam dinei Babuna nam jen tenga hamadon, se otte noi. Sudu Lubdej more kibabe mui jormo olung, jormoan kibabe nirod gora jai, ei ba ei iyanotte gobesona guribatte jeye. Tole te geleyo hiyongan hali olo. Gorot geleyo do hali, jarot geleyo hali hiyongan. Ei hali no oi para kenyo dorkar te. Ei se segun. Te honna paribo siyen? Tomattun no bana bana gaburi premot porinne iddur ola, puo premot porinne iddur ola, ikke nadino premot posse. Te hi guribi ar ikkini? Te senollai agedi do hoi dong. 1969 ingreji ikko gaan sunyong holo ganot. Ar bangile jora loi, mon bangile ar to noi bili. Jalor moddhe bile hi jal sokto. Te hoi donge noi ne agedi? Hoi donge bu? Ami Gangulla sak ugure dibeyi. Hebatte oi Ranjaon sora dora uguredi. Ekkan holo ganno hadat guri jano ekko gaan natok ekko ecche. Suni agong mui. Bujje pijor orette ta nadinottun. Nadi, pittibir moddhe jaler moddhe hon jal sokto? Mile oi hotte, "He, nana, pittibir moddhe jaler moddhe sokto lohar jal." Bujje uttotte, "Ha, ha, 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 bujte parle na, nadi? Pittibir moddhe sokto jal, jangre dhore na, muriche dhore na, nosto hoi na. Jotodin jibito thai, totodin jal hono nosto hoi na. Sokto hoilo mayar jal, ha, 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 ha," holo. Te mile do pijor te, "Nana, mayar jal, ami to luar jal dekchi, sutar jal dekchi, mayar jal to degi na, igun kun jagai thage?" "Ha, ha, ha, nadi, mayar jal thage bhalobasa, prem priti, jeikhane mayar jal ache, seikhane, ha, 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 ha," holo. Sigon guro sekke mui sunyonge amol gurinei. Ei jette olode mayar jal hub doro jinis. Hi hijikkoyo haba no ja, no dele hi haibi? Dele na hai pare de. Hi succheyo gudei no pare. Dele na gudei pare de. No dele hi gudebe? Ei senotte olode ei mayar jal, tomattun jalottun jal, jalottun jal, jalottun jal. Te mo mile te hotte bu, uyo, ode. Ta nadino, tui ekkan gorosse hotte, te guribatte do tor sini lagette. Guribatte tor sini lagette, ai homikka jaro. Te sini lagette do tor bo anana, puo pidung bo andung, ji oye bo didung, nadin didung do. Ar dekko, ar tui aro tui jala pai. Sini bala de je tomatte, sini jala noi. Te kaje sini tomar bala, bodaj bodaj sor hebele, lelet gurinei medragu horot agi dili. Ei sini thik oi de tomatte. Tomar sini olode ekkore heton oi de ai, heton. Aiya jala hojaro, roji uda guri hotte, "Aha, tui ekkan gorosse." Te ekkan no, te dochchan gorana dorkar ta. Hiya, tui hitte daraj gocchoi? Te daraj gocchoi, dochchan gorana dorkar. Te senotte do more daraj goro hine mui ejong, ekka guri ejong, ekkan hobatte ele mui 30-chan hong. Ara ai, sunibatte eccho de do, ei moi do. E teyo tui daraj gocchoi ekkan noi no, tor 30-chan gorana usit te tore. Ei seni olode niyom. Te se karone ei mayar jal jotokkon porjonto ei bobo songsaranot suk, santi, roj, nirapod, bottomane suk, sedokkon porjonto songsarottun jebar mone no hobo. Ar aro puno gurinei punobar idu ebar mone hobo. Ei senore sinibar hono talik, hono daru, hono murubbi nei. Senottun sinibar ekmatro punyo. Siyan ei punyor phole siyan alada guri par oi jai de, alada gurinei. Jemon ada bajile, ada jekke bajibo hiyeni hattolo ada, bibinno ei ada jekke bajibo gajo ada, siyan no jai, jedok lare sedok doro oi. Siyan tel baji dile atte gurinei horoli dile adan jora jora oinei goli jai de, te parok oi de. Ei thik ekkore hintu ada hono soje parok noi. Ei iyeno olode ei mayar jalor obijjer bondonottun par gorede olode punyo. Ecche ekkena helle ekkena punyo gotte, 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 sot dhormo rokka gotte, gotte, poredi punyor phole bekkani te bujede, onitto, dukko, onatto, iyen bekkani no tebo, muiyo no tebo. Siyen hole te doye meyan acche guri parok oye. No hojpanagan parok oye je doye meyegan bare. No doye meyegan barede toma dokke noi. Doye meye barede habor suboro dokken. Haboran jotoi jar gore, totoi ulo haboran hojpa jaide, sodor oide aja guri pana. Ah, iyen dokke gom jinis nei. Hintu gorom ole atte guri pele de jai haboran, sekke sin no guri. Ei hintu doye goran jai haboranore. Jekke umucche guri sotto de gaibi, gorom haboran hono dorkar nei ar. Ei thik haboranore jebabe meye gora jai, hintu hojpana otte noi. Ei mo poran bola jekke dhormo gyanan utpotti obo, girihi ba purobijje haborano dokke. Lage bebohar gorongotte. Hintu doye gore sangadik doye, no pade para, hajor no oi para, sob somoi sotorkota, puri no jai para. Ei poran bolar poredi senne monobhab ole ei dhormo gyanan protyokko guri tar pudi utte de. Ei sekke suk oide. Jemon haboran mor lager, nitto pune pune loi berangor. Te iyen judi ekkene mui puri jai, mui sin no puribo do noi yo hani. Sido no puribo, noi saboran. Noi ekko sitto utpotti oi para, hoyek din bebohar guri pailung, puri gelo de. Hintu sin no puribo. Noi yo hani. Mono dugo no pei. Te porokal hudu gelo, siyen no sinde gora no porer mo. A puri jeye purei. Ei dhormo gyan utpotti ole, tarattun doye tai, hodat guri muri gelegoi. A puri jeye purei. Ei se anyo no anyo ri te parone tara monanot agat no pai oide. Bujile do hodagan. Ei senotte nijor ba poror jahiyat pore te te hobor pai. Mora mritu ole ekjono gorot jarar ghonisto, bei, bon, mok, nek, puo muri jeyonnoi, tara bedona janodon. Hintu tara gorot gele aro manuj, tara loge loge ekka bol dile ekka ekka sogo pani pele okke, hintu muron no pore goi bedi. Manosik jontrona. Ja bagot pojje tar pore goi de, ei ontoror moddhe somai goi di. Thik ei sekke dhormo gyan ole buji paribe de, tar bap, tar mok, tar ji, je hono ekko tar mojjon, te jemba piri peye. Te sittun bai piri pebo de dhormo gyane. Mui jormo jormo dhore anye piri peyong. Aro mui, mor itto hudummo agon. Igun muri gele mui ei piregan pem. Ta mui judi muri jangoi, mo itto hudummo ei piregan pebak. Ei sekke olode siyan dhormo gyan utpotti ole se somobedonagan te upolobdhi guri pare. Mui siyan kalponik bhabe jekke bebohar gocchong, girihi jibonot jode pode pirebang. Tobe no hanyori thei parong, hananar 14 guttittun, 14 purujottun bej pirebang mui. Manje sanye jala pora pele. Karon siyan bak lobar noi. Hono bak lobar noi, aro ettun home dibar noi. Se olode mui sittun dhori mui gobesona gotte gotte mui idurot elang elang guri lungong nide, manje do hada hadi guri lungong nide. Te senotte olode tumi ikkine ei goro, bhaggo harap, tomaro mone hor ecche hille dugottun ajero dap, no paror kormo chokkorot, ei je helon gabala hajat boikko pigire udilli, dinno pakke edan lammi jebaran suk no pan. Ei sannye gurinei het puri puroi leda olede jori poron nidi mui joga sange. Ei sannye gurinei pile hajat ucchede, pigire ucchede dokken, lamibar sero icche sangu age, hintu sai suk no paide je pai, paide gul guri. Ei tumiyo sannye bobo songsarot jekke, muiyo jormo jorme kolpantore gocchong, tumiyo jekke guror. Ei guribar olode pottogana olode ei dan sil bhabona. Ei soritroanore janinei, dussoritrore janinei, susoritrore janinei, dussoritro tyag gorana, sot soritro grohon gorana. Ei tahole jon tui sangugon togotte. Sangugon togor, jekke tui dan sil bhabona guri guri obbes obe, el sen guri no pele tor poran sotpot ebo, ortat monan birita, jibonan birita jiye bilinei hoi paribi. Jibonor moddhe ja otide jiyegoi, mui dan di no palleyo, dole dale mui bhabona guri no palleyo, gobir bhabona guri no palleyo, mui je moronanusriti bhabona gurim, moitri bhabona gurim, bichonot pole hakkon ole gurim, jibonan bodole mui ar dussil achoron no gurim, ponchosil rokka gurim, maje sane ottosil palem boi. Palei no pale, je hono ekko kormo sthan, di ek minute mui babim. Gumot bichonot potte, manje gumot poron honne, mui gumot no porong, bichona, mui bichonot porong, gumot mo hiyet porede. Ei senotte olode mui gumot no porong, manje honne gumot por, bichonot ujo gum dai di, gumot pora icche di. Bichonot poronne se manuj, gumon amono idu pore hide. De amono idu pore hide gumon. Ei siyot olode mui bichonot pole ei sannye judi babona gorode oi, ei sibe olode hi obo? Te Buddhist oi gelo. Buddhist jekke obo, Buddhist otto ihokale suge tebo, bobissot jibonot tara sari upai dugot no jebak. Manuj ole ei moidu hogide se budo ajor, bibinno ajosse, pagolong nadolong, sannye munusso no ebak. Se manusso se hode ibe sibe no hoyo ar hille hotte sibe. Agediyo nejeyon de hedar mara. Tarare bujei donge ibe manobe mile loi jaguluk gurinei manobe gocchon ikkine jokko horom oye oi de, se hono puro jokko noi do. Jokko ole siyen alada bepar. Sibe alada bepar. Te siye olode manobe daru habinei se obosta oye goi de. Komla Nogorot ikko anyon sannye gurinei. Ei se ma mare, bap mare, bungung mare, phul porjonto padi de. Ei manuj hono gale thik noi, mote ibe hitte anyo. Ei Sujon Boiddo dagi, ta dori duro ei aina bap te do tara loge saidi. Ei je Sujon Boiddo te gom guri uroi, diba diye de sibere. Se Bidde Priyo, manuccho nangan Bidde Priyo, ei se Bidde Priyo pobo. Emon gurine goron, te sibe hakke honne bude peye, hakke honne puriye peye, hakke honne jokkoi peye. Idu aninei boiddo unore honge oi ainyo je bejal sidu nejo. Nineni boiddo unore honge hi pela? Hoide manobo horom, mui tarare honatto hoyong hongor. 2 bojor agedi hoyong, ye manje tangojjon hongor tare. Ei manje tangocchun, andaccheunne hor edare odare, chitto jol jagluk guri de te daru gocchon. Ei siyen oyede hongor. Emon gurinei hoi, ei yongo deinei pojjonto ta mare, hoyek mugore leda baneye. Ta babore. 20-30 jon lage ole nole raki iyan udile. Bani thobore de. Ye bani, ei je hole de milebo, ta bile bojjo idu jo, tui do sunyo. A tha mujokkani. Eh, no jem hole no jana. Sugor bane bara bani ne bani ne ja poribo de. He ne, te bej ne amune bej. A siyen gora no poribo. Ei senotte, gurubo doge doge ole, a sibe munichor obo ni ta. Siyen do tara beba. Moi dui ejon mui do poramorso di, magile. Hintu tare de mui poramorso hitte no do. 3 bojor age hoite hoito hobodonne more sibe loi. Hedar mareyo nejeyo. Hono hissu noi, noi, sromon guri de, motte sromon oi patte noi. Heyo sromon no ole no eje. Hissu. Te tare bujo do porer mo. Member chairman-e election-ot darele bujon para, tore ekko tubewell dim do. Ne, to pore puribar horoj dim bo. Rani mile bata dim do. Pele sujug pele sigun hede ko. Sanye onek chairman no agon na. Member-o agon do. Pore hongor siyan no hocche aro. Agon sanye. Ei muiyo se member chairman election-ot dariye dokke moro bujo pore do. Oye, oye, tui sromon oi paribi age gom oi aye, ja dole si, chole mui tore sromon guri di hoyong go. Member-ot dariye muiyo, chairman-ot dariye, bajjo, no darele do dariyonge do. Moro bujo pore do. Ei senotte olode gom ole te bile sromon guri dibo. Tahole Buddho dhormo, dol Buddho dhormo, Joga Siddhi Bhante dhormo hudumedi ma bap pelodi ai beibo. Pagole doille bude pele dimit dori rokto sujibar sele siye gom ole te sromon guri dibekko. Je pubo gom obo sibere mile ekko ani dibek. Hub dol dayok hiyong ene. Haram no. Anya dayok mui aro dojon ke dojon bor magongotte. Ejo dojon ke dojon anya dayok ona usit. Karon sujug pele jemon oi ekko mili, meeting-e surittun ecche de, to nadinno. Te muni baba puloi se jora bondon no gorongotte, hudumiyo te hai, te ye morotto no pelo. Ei jen hoi dongotte, ogomane de honge. Ekkan hole mui ekkan hole te pachan hoi aro. Gaburo mon bej oye, manje tare tangocche. Ikkine pagolo dokke oye, ta de hore. Te hotte, aro bile tare boja ejon, te boja ejon gom oye nang, somatte gom. Mui do diye pokkoyo noi, no diye pokkoyo noi. Ecchon jekke lobar mone hor. Hi hoi diyo dege. Bediye no dege. To tar lobar mone ar lokkoi na. Te osubide hi? Duo guardian-ore ar tor mada beda hi? Hotte, ainyo ole bile te jonommo bile neng no lobo. Wah! Mui jat bichej gocchong te jonommo neng no lobo de se. Goille manje loiyo no dole no lobo de. Hamakkai no lobo. Hintu loiyo sele lobo. Mui jat bichej gocchong de neng no lobo. Judi pagolok na dolong oi. Hintu loiyo sele lobo. Ei sainyen, sainyen ha. Tahole ui kere judi hodunge hedar marani, sidu si icche guri paribo, osubide nei. Sidu tokkoi, ikke iri dibe. Umma dara boye gom ole no. Mui olo ekke iye oyonge ayo. Hi? Tulo tulo habor oyonge ayo, bek lengra biji undi tu. Indi sigut, undi sigut guri pudi diyek. Ak bir bicche un noni du. Habor subor oyonge ayo, lengra biji ni du. Gom mile gom morot guri udona, jona. Idu yo, poribej guri din do. Anye mile morot judi Brahma Sujjo pele mon mane sa, idu yo poribej guri din do. Je hono ekkan jaga loinei loi, jaga ekkan thik gurinei siyot protista guri dim do. Ar thiyene siyot protista gurinei hi lab? Bana bana sara ghor tubeni. Ekkan protista guri, ekkan hiyong guri, bek manjun hoirani. Tenga de, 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 goda buru dubo. Te siyen te pote hali. Hi lab olo? Oinene hodaga. Ikkine andaj guri hiyong sanatte mui hiyong baniye pokko noi de do. Hiyong baniye mui pokko noi. Mui olunge, ar tumi rokka no oile, ekjone 30-chen hiyong rokka gore de, no pare do. Se rokka guribatte je manuj age guri udo poribo, age dhorom oro munisor guri udo poribo, dayok guri udo poribo, bhikkhu songho guri udo poribo. Te na siyanore protista gotte ucche gore de. Bana bana guribong, bana bana guribong protista. Jemon iye, bibinno harone mui ikkine mui hobor dobo, bibinno harone bibinno jagat no jang, jigune hingse hingse goi goron siyen no jang. Te onek jagat mui sanye hoi dong helli. Parbotto hiyongot je siyong bono, bibinno amar je bono bihar, bek bono biharo hiyongot mui agedi jedung. Mui gele osaiddo daniyo jinis pang. Seni beji bujo tengune seren muk lon noi. Ei jatte sigon jang hiyongot jebar mone noi, jatte tare mugo hujon tuli din age. Noi, balukko habor pilo jai. Ek hoda Joga Siddhi Bhantere manonne, Bhogobano dokken manon de. Bhogobanottun ekka ekka bej manon. Ui radot pole, mui jakke jong osaiddo daniyo jinis obot tenga pebak, beji bujar lakh der lakh, seret se undo. Hi 33 jon na hoijon porman diyong sanye gurinei mui. Ei sette guri sigon sagon hiyot jebar mone no hoi. Nirbhorjoggo bhante pele sare no sele ekkore harap. Ei se karone iyot ei agong ei tambul tangeye, iyeni aro bo no puribo goi, bekkani boi hebe goi do. Baddo bo puribo goi. Iyot toye mui do hono ghor tuli de no. Ngarabo no thei pari ami. Te gorubo, hotta mullo siyongoi gorubo, poroinyo siyongoi tinno goru agon. Hera hottebo. Ade haddo hadon, hintu habor subor guribar nei, girgire do. Te mui ekkale goru oine no tang singiri. Royong do. Sur oine gu hei no ta. Te ikke bhante oyong bili mottun sob somoi gom gom laibo ni. Noi do obosta bede gajor tole thabole thebonge. Ne, deleli thabole thebonge. Jot thabore jot thebonge. Tare hoide brahmachari do. Ta amar hi gom? Ar tuli de bala oye de ai. Tumi tuli do, gaj do hono te noi. Sohojogita bekkune gurinei udi utte. Ini ponno, ini hoide ponno kuti hoi. Solbo kolpantore sero pai dugon no jai. Doni hule jai, anye ponno kuti tuli dile. 1 ghonta, 1.5 ghonta. Sile murot ekkan ghotona elo Bageshuri. Mui jaro bidire thei dung. Thagode thagode, sijok doro pugendi. Ekkan ghor tuli duon. Ei tarar mongolotte tojja seni ghor. Ogur sonola, proti bojore danga jedo. Hono son pora sit. Ari ghonta nahi adha ghonta royong ek thanai goranot. Ei je goran, puri no jai de. Proti bojor goda puri jai, gul guri goran pele jai. Huduk, sappun, sappe dagi, ei sot attorey lon noi de. Puri no jai de je goran. Sojja seni ghor, bero ghor, gul guri pele jai de. Sekke nedo jug no elo. Iyen 96 Ingreji, 96 Ingreji hoda. Te mui Bageshurittun lami jeyong, Longudut jeyong. 2000 Ingreji pore te bili uye dori, uyunottun tormo nei. Aguno no tormo age pele di jai, no uyunottun tormo tara je ha. He hai ban sini pore. Salan nosto oine te buji je de, ai na agune puri di no pare. Se jagagan. Mui siyonge, jaro bidire royong, juk, moja, pugi, adali, hojo, uibuk tarattun hono dhormo nei. Pine unottun hono dhormo nei. Mide gana monore dile amone tui no tare tara ejonne hamle di. Na bile bhante de gojiyon na jinissan mor hebar upojukto. Tui hebele ba no bele ni, tui chol hedon noi di. Boi unottun dhormo nei. Pele han, pele han, pele han. Jemon hobor bo nei ecche. Iyot hodon do decche hi hi age. Iyen ekka dore, ubun ekka dore hoja ecche mui no nuo hi gore sa. Te je hauji un del, he, goillo. Be bai ikko hauji le ego daba. Ego daba jene je, te suk hoine thoi degoi, thoi degoi. Te sibe thoi dibe te. Te thoi loi te je munichot do. Thoi degoi hoyon de dole thoi dibe te nei. Huli no jadai mon suk ye jade doran suk no pai hauji. Hub bore diber je ye, hitte no some, ekko daba te ekko dabu dibo loi aro. Ekko budi daba hitte gelo, tare reni siyonge oine no do hoi no parim. Iyot hitte bore di no pare. Suon nineni bore di nene thot di dogi ta buddhi go elode. Hebar sitto no. Sannye oye. Toile te pire unottun mano onek jeda te. Hino odora siyan noi. Pele hidonne. Ei se karone olode jegun nahi sroddha sitto loi, bej sroddha sitto loi, hom sroddha sitto loi, bipodot porini, hana hije porini jon probijje obak. Ei tarayo pare para than. Jekke hotat gurinei boro dhoronor hormo umile hongotte helle bocchu hor ba manje hodon ei jabot je sunor, sannye hormo guri thangoille ei jon jugo dokken onne. Juge jemon moja pugiye hele tinno nei guri tara jiyen hebakkoi siyeno hum guri er sado heleyo tara no jaide dokke guri jebakkoi tara. Hono osubide nei. Hintu juge hele tara haide ek jug, pore hoide 14 jug. Oine noi je 14 jug pore goi di. De dejja pele di jane. E senotte olode Buddho dhormo jigun sorojontro hari bhikkhu, dhormottun jigun sutu obak, bonchito obak, tara manob dhormottun jigun sej obak, e tara jugo dokke onne. Manjore sugor sotto sopno debakke toman, iyohaliyo manosik jontrona dibek, moronor pore niriyo nibek. Ei sigun olode jugottun bej harap onne. Se babotte Debodotto dagi, tar Debodotto sijjo mondoli, jigun Debodotto pokko, Kohali bhikkhu dagi, ei se babotte onde. Ei jeda thagodiyo jontrona aro juge hele, sangadik gurinei rokto jai, bekkune hoi pari. Ek jug kai 14 jug rokto jai. Aro moronor pore tara jontrona don tara. Ei senotte olode tomare, ikke ja hoi dilung ar hoi no dim ar. Ekkene tumi bale dobane no bajen, toma bektigoto bepar. Tumi judi toma idu hujuli guri, joga se, gabujje bande iyot do hub chesta gotton, chesta do gorana truti nei. te nole hiju, te hiju, te hiju chesta gotton, ikkine aro toma dokke porbo ekkena joga gor, ek tok. Te mane ehem benne, ehem benne te. Anar loi sele goi, indi bere sele, di ucche gucche da dokke guri hoda hoi sele. Ar sani bani ole hoda salu do. Bore le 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 gorong di ucche gucche daga dok. Sanye salu oi sele. Tahole bekkani guri sele. E buro boyossanot. Aye ek tok joga no jar aro ama indi. Joga sede do ulu, mui je segaranot bocchong tore sittun bai dol segar dilung undu. Osubide nei do. Te joga so, ei toma dokke munissore ikkine ek tok joga so aro. Toma dokke munissor judi Buddho Bonobhante ba Buddho sasonot judi, soddijot judi toma dokkeyan 50-or ugure 70-o bidire aro hompokke okale judi no more, okale no mole hompokke aro te 5 hoite 10 bojor te soli phiri paribo, bere paribo, sanye munissore so ek tok joga ase. Te moi duani dil sajegottun tok tok buro. Baluk bojor ola aro pototte oyonne sigun, tokke muribe. Puro bijjon no dak dagonge sitti so, bego buro bo te. Aro noniye sitti so, tare dagonge sitti so. Joy Tilok na hi nang toi duo. Aro pototte oide sibe. Corona virus o somoy corona virus oye. Corona virus oine hi pujurung majurung ene siyen hogam oye. No moron de, aro ayu piyon de. Aro ekko ecche sajegottun ile soromon guri donne, buro oye, tanagan bide heye. Ek por hano pada jangare heye. Umile jonge aro pototte oye, hoi ekdin aljo hei paribo, somba buli oye aro. Ei senotte olode punyo golle aro mon manosik thik thai. Haddogan olode gom thai. Ei tane o tane olode manjor de ayu barede. Jodaitto ayu bare. Hintu ayu barede te chirodin no thebo do. Karon muriber hure hure atteng gom, sokkan gom guri muri pailleyo jodaitto. Onyanno hodagan, sokkan oinei, atteng borbad jeinei je, jeda thonayo birika. Te sanyon tumi ek tok joga so. Tomar idu dole dale hojoli gorong. Siu tiu noi je dup tulu. Na jebe icchi. Ranga habor uri thebe. Ei se babotte ikke toma dokke mottun ikkine bari ruchi oye. Manjor ruchi noi na. Pagana bigun, bad dibi hora bigun ruchi oi do. Sori gulo hora sodo bakke, phul sodo bakke, pagana sori gulo sodo bakke, moro ikke pagana pagana sodo bakke mone gorongotte. Bari ruchi utpotti oye pagana. Hora do hangor hangor. Hora sak phul do hangor dadi. Are Brahma Vihar moitri koruna mudita upekka. Orthat moitrittun moitri, moitrittun moitri poripokko oi oide. Bujile do hodagan? E tare hoide Sari Brahma Vihar. Sari Brahma Vihar girir punno ole tara olode hono gale tonna dinno, tonno nagorokto hubore jemon ajirbar mon nei. Poran bolare hoito dibar mon no thai diye. Ekko hodai gujje gelo. Tar het kitti Sari Brahma Vihar ekke punno obo, to nariyul gajo nariyul no dotto. To judi sotto kriya goroccho, mui do otite hi oye se mui bad duong, bortomane hoite mui sugi agong, a sugi dem, Trisoron aponno mui bongo no gori. Trisoron bongo no gori, Sari Brahma. Pani pidile nariyul gaj, nariyul gaj goribatte. Ayik, basonik, manosik thik oi. Bujile hodagan. Bujcho? Aro dole dale bujibar sele, kesa loma naka danta, dup tulum yotto, ranga habor yollo. Guri thak. Tahole aro dale dole bujei di. Ei, sanye ole, ei sanye munichot toma dokken, pagana pagana lagette ikkene. Ikkine prai dan haba mara iyot laga oye, suli de oye. Homole paibo bacche sana, parile haibe ikki. Te mor ikke paganagan bacche agonge. Bari hela helilung, guri gari loi. Ikkine para pagana okto tomare. Edarare paibar sangor, ikkine aro pagana lagette mor. Di tin purbar pagana do. Sommuti pagana, jati pagana, dhormo pagana. Toma dokke buro buro manuj olode jati pherok, jati moj tobi. Jigun aro bhante obak mukto no on, 40 o 50 o buro oyon, sigun hoide sommuti thero. Jigun dhormoan bujibiak, nijore nije domon guri tare hoide dhormo thero. Ei mor dorkar oyede ikkine jati thero, jati therottun aro tomare baneme sommuti thero. Ei sanye banebatte, te ikkine ja holung, ei ba iye guri no toye, gong tulile lengra bijiye, habore lengra bijine jebara nimeyi, bej guri bej gong dile hoi ikko. Na hodai mui sinde goro. Biju agede hodai dungoi jaran ekka padol padol ole. Hoijon oba, sibore subure edungoi. Sinde goro, lamba lambi noi, iyot tha bole iyot pele jebong, ja bole ami nibong. Te siyen hokke hoi dilung, 11ta jekke bajelli, amiyo je ecche hedar mara jebongoi, tara indi no gelunge hada hette hine, din nole jebar elung. Te bek tarare hoyong ja obo, hintu indi ijebe no huloi, ijebe no huloi na gele hono probijjo no obak, hono otto sildari no obak. Ar jeniyo hi lab, je age jeyonge siyen obode halendoro pada gonjibo. Ejette no gelunge ode ode. Je gelle bojoro sibe. Ejette no gelunge. An ole je sanye upojukto dedung je gelunge. Te ikke jahok, jana hoda noi. Je sot jene hodani sunile, je mongol iyo sunile, hodani je mongol, palele juot palede je se mongolan. Ikke olode apatoto ei anibe no anibe siyen toma bepar, hintu mo ajai, ama ajai thele, hintu homole okto oi siyen bacche tha poribo. Ei dur porjonto. Te ikkine jahok, e tuiyo je tor ji agon, ji jidukko agon, sidukko puo pele, ortat jamei. E te bekkun olode se doge agon, te ikke olode tumi, tomare hoi duong, Buddho dhormo ami town-e bondore, hiyongot, ei omuk jagat idukko dan dinedi, omuk bhante loi porichoy oinei ami Buddho dhormo rokka gottok na. Ami Buddho dhormo rokka guribong, danor hoda sunilong, silor hoda bujilong, bhabona hoda sunilong, te ikkine olode ami Mongol Sutro hoda ami sunilong, bujilong, porilong. Ikke olode ami nijor ontorot dole dale Buddho dhormo ami rokka guribong. Sanye mon manosik guri udine udi judi guri tuli paro, ihokale manosik emon santi peba, ar muribar agedi emon suk obo, moranar poredi emon santi peba, siyan je pai, te te upolobdhi guri paribo, tar bade ar onyo jone upolobdhi guri no paribe. Te ikke otit bortomane ja punyo goror, ei punyo loi ihokale tomattun dhormo gyanan, dhormo sukku pudi udine udi, giritti goro binoy niti, Buddho binoy niti doge giritti goro binoy niti eni dole dale palebar mon manosik guri udi, puribatten guri udinei. Ihokaleyo tomar suk ok, ar bobissotediyo tomar jonmo jonmantore onirban kal porjonto suk ok, santi ok, joy ok, mongol ok, ei hodagan hoinei thum guri dilung ebo.